Pansyong agaw atensyon sa UAS Public Cemetery, hulikan pintang disenyo kay nina pabago-bago kada taon. Nagpapatrol Mitch Villanueva. Siring sa regalo, excited na pibuksan kasubagong aga kan pamilya Relieve, an patos kan pansyon kan sa indang padre di pamilya. An itsurang unyan kan pansyon, brand din sarong sikat na clothing apparel. Pula ang napili nindang kolor, hulita ini ang saro sa paboritong kolor kan t-shirt kan sa indang ama na si Jose Relieve na nagadan kan 2011. Yung mga paborito niya, whether nakuha niya o hindi, ginamit niya sa hindi, yung mga paborito niya, kasi alam din namin, bilang isang anak, alam namin kung ano yung mga gusto niya. Kaya yung sinusunod namin kung ano yung mga gusto niya dati. 5 taon na ining pigigibo kan pamilya. Kan uminaging taon, brand nin alak ang disenyo kan pansyon. May brand din sikat na apparel. May sikat na kapihan, asin, sasakyan. Talaga siyang noong nabubuhay pa, masayahin na tao. Sa mga damit niya talaga makukulay mga damit niya matitingkad. Dito namin ini-express kung paano ang pagmamahal namin sa kanya kahit siya ay nasa sumakabilang buhay na. Nagbabayad ang pamilya Relieve nin magibo kan disenyo. Kung pira ang nagagastos ninda, abo naman nindang sabihon. Ang importante para sa inda, napapaugman nindaan sa indang padre di pamilya maski inina sa ikaduwang buhay na. Sa paagiman kan mga ipigpipintura ninda sa pansyon, nagiging presko sa inda ang mga rekwerdo kan makulor asin maugmang buhay kan sa indang ama. Mitch Villanueva, ABS-CBN News.